Nang, chwng tamni bagwi thansa wngna nang? Chwng omono chwng kaham khe cherwi thanglaikha. Yaba, takhurok, taibo chwng bwkha bai chwng thansa khlaiwi agu khankhe chini manthaino tei kebo segwi manya. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai, thansani phan bwswk kotor. Thanai jorao chwng nugwi mankhna, tini TTAADC Tipra Motha hapang phaimani, abo bebak nokni kolomtwi, bebak nokni phan, bebak nokni thansani mari. Aboni bagwi tini Tipra Motha, tini TTAADC hapang phaikha, Bubagrani naikol khambai, Bubagrani twidulmung bai. Hinkhe abo chwng sina nangnai, thansani power bwswk kotor. Tipra Motha achaimani February masni 5 tarik, dibor khiring khiring Malanchal nibaso Tipra Motha party ni declare wngo, Bubagra khorang thuplai bai khe chirikhogwi o dophani phiyokna bagwi Tipra Motha bwskangni chobao eba bwskangni election o fight khlainani khorang rwkha. Tini 1.5 mas kaisa party, tini regional party kaisa chikonsa, tini o party tini national party BJP hai party no eba state no ruling party no IPFT BJP party no harini mankhe thansani power bwswk kotor chwng uansukthai khlaio. Chwng sina nangnai takhurok, chini Bubagra bar bar abono sawi tongo, ang norok thani mungsa nangya, norok no ang kaisa request khlainai, norok thansa wngdi, thansa wngmani bisingtwi chwng salsa Greater Tipraland khlainai. O Greater Tipraland bisingtwino Tiprasa salsa mukti mannai. Phiyaba ang obono sana muchungo, chwng bulai toklaiwi, chwng nasinlaiwi, chwng bono bono hamya salaiwi, chwng kunu dino chwng tei thansa wnglai manliya. Aboni bagwi Bubagra sao, hamjakdi, thansa wngdi, chwng khoroksa khoroksa thansa wngma bisingtwi se chwng salsa kwplai wngna nangnai. Aboni bagwi ang obono tei sana muchungo, chwng tini party juda khaiwi nai, chwng tini chini borok rok ano belai misil bo kutukha, ano bo kutukha, bono buikha, tongkha, ama hingkhe bo lairikha, thanai jora rogo, phiyaba, takhurok, chwng kaisa kaham leader mankha, je leader bunani phwrwngya, je leader tongnani phwrwngya, je leader nasinani phwrwngya, je leader chwngno hamjaknani phwrwngo, thansa wngnani phwrwngo, khairoknani phwrwngo, chubanani phwrwngo, obo wngkha chini Bubagra. Chwng simi tongo takhurok, tani hingkhe chwng belai ni kwpal kaham. Aswk bosor chwng leader rokno 184 jon rajani bongsoni kok sawi chwng na rajniti khai basoni phaima khwnao. Phiyaba tini o rajani bongso, o rajani bwkhwi tini thong thong bwchawi chwngno mukti rina bagwi, chwngno phiyoknani bagwi chini khorang riwi tongo. Tei tini o jorao chwng lok maya khlai tongo. Tini bo Tipra Motha khaio, tini bo tini norwi tongo, tini ang obono chini borok nai MLA Da Prashanto sana muchungo. Da Prashanto, nwng bo ridi tini nini yakni phaima twi, ang bo rinai ani yakni phaima twi, hakhe chini lukurokno chwng tini naikol tongwi manai. Chwng tini ang ADC hapang phai kainwi Tipra Mothani bagwi se bagwi rwya takhurok, obono ang chwngno joto kutung bai bagwi rwo. Tini Da Prashantoni thani je sobai mani mani bo, tini IPFT thani se bagwi rwya, Ramchandra lukurok joto ni bagwi rwo. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini leader wngo lukuni bagwi, chwng party ni bagwi leader wngya. Leader wngo chini dophani bagwi, chwng tini sakni bagwi leader wngya. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini thanai election jora rogo, chini joto sikla rok, khoroksa khoroksa nogo ma thuya, bujagwi tongjak case khlai lai phama din bo tongo. Tini gari tokhorjagwi, tini bike tokhorjagwi, case rijak lai phama din bo tongo. Tabuk bo chwng tini o jaga o chwng buna tong kebo chwng ya. Tani hingke Bubagra chwngno hamjaknani phwrwngo. Election period o no kai kai ni swpraknai hini swpraknai bo phaikha borok chwngno. Tabuk chwng kebo swprakya. Tani hingke chwng hamjakma bai chwng lukuno lamsogo. Hamjakma bai chwng thansa mari tu. Aboni bagwi Bubagra chwngno sao. Chwng tini thani election jorao no kai kai no swpraknai hinwi nogo nogo thani swpragwi. Chwng aphuru tamo sawi chini lukurokno chwng thumui tubo. Chwng bui no kai kai no swpraknai hinphano chwng aphuru tamo sa no kai kai no hamjakmung yapharnai, no kai kai no chwng thansa ni mari no tubunai. Abo hai khe chwng thansa mari tubui chini Ramchandra tini chini lukurok joto thansa wngo. Aboni bagwi chwng sinai nangnai takhurok. Chwng phainai jorao chwng IPFT bai fight khlainani ya, chwng BJP bai fight khlainani ya, chwng CPM bai fight khlainani ya, chwng chini dophani mwthangna bagwi buini dopha bai chwng fight khlainani jora se. Oboni bai Bubagra sawi tongo, omono last choba, o chobani bagwi tei kunu choba kwrwi, thwi ki thang obono chwng choba, thwibo thangwibo obono chini party choba wngnai. Nge baksa khoroksa chini borok minister kai Bubagra last choba hima khanai je bokhor tungjakmani pressure barijak eba kuthuma saimanliya bo. Borok paithak choba choba, ang thwiya sanje thwiya sanje choba khainani sabu. Tam thwiya sanje thwiya sa choba khai tongnai ba. Obono paithak choba, o paithak chobani bisingtwino Bubagra o hano mukti rina bagwi swmai tangjak. Bubagra aswk ekhane kunu interest kwrwi. Phiyaba kwbangma piri pori man bagwi tini bubagra aswk ongkhorma phaikha o hani phiyoknani bagwi. Tini rajniti khainani hwnkhe bubagra tini BJP thangwi minister manwi tongyo, tini Congress thangwi minister manwi tongyo, tini CPM thangwi manwi tongyo, je kunu jaga thani bo tini jaga manwi tongyo, tini omo hai quality chini bubagra. Tini o habo bubagra no kwbangma neta bisingo bo neta tomo tomo hwnwi chini bubagra tomo khoroksa kasai phainai. Tangwi bubagra tani je giyan tongo, buddhi tongo, khairokma tongo, siwo, ain siwo, bebak siwo chini bubagra. Tini omo hai leadership bwskango manwi tongkhe, tabuk sujaro no chini Tiprasa kha.